Oke guys, yang tadi kita pakai Jumat Berkah bocap yang barusan kita upload sudah habis semuanya. Alhamdulillah ya. Terus ini ya, untuk bagi yang tidak kebagian, barangkali ini berminat teman-teman ya. Ini juga produk original dari Gunshop SE, dan ini juga produk yang paling ditunggu-tunggu teman-teman, karena ini monster big game ya. Monster big game 4000 PSI. Karena monster yang lain-lainnya itu pasti 2800 ya maksimal main namanya. Tapi kalau ini 4000 teman-teman main naman. Karena apa? Karena desainnya lain dari yang lain ya. Ini full stainless teman-teman ya. Nah, ini sistemnya sistem patek teman-teman ya. 1 2, ini di atasnya 1, di sampingnya ini 1 ya. Jadi ada 1 2 3, ada 7 patek depan. Terus yang belakang ini kiri sama kanan sama bawah ya. Jadi sangat-sangat kuat sekali. Untuk ketebalan tabung ini 2,5 mili teman-teman ya. Stainless 304, bahan yang seperti kita gunakan. Ya, ini ada 2 tarikan grendel dan ada 2 variasi ya. Yang satu grendel, yang satu set leper. Silakan nanti mau pilih yang mana. Sama-sama kencengnya teman-teman ya. Nah, ini ya monster Japachi. Model Jawa ini ya, Jawa CNC ini. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Untuk pengisiannya di samping ya, pengisiannya di samping. Setelan powernya masih tetap di belakang. Ini brand motionnya di sini. Ini brand dari toko kami, Gunshop Sniper Elite ya. Sogok pedek, larasnya pakai laras sogok pedek teman-teman ya. Ini ya. Tabungnya 32 teman-teman ya, tabungnya 32. Terus bonus apa yang menyertainya? Untuk ini yang menyertainya ada magasin ya, karena ini monster magasin ya. Ini kita kasih magasin 1 sama per Hammer Misumi. Barangkali teman-teman mau upgrade untuk lebih kenceng silahkan. Karena untuk maksimal pressure-nya ini sudah sangat pas. Ini maksimal pressure 5000 teman-teman, sama seperti bedil bajing, bedil pedet, bedil sapi ya. Cuma ini kami sarankan main namanya di 4000 karena kontrolnya berbeda teman-teman. Untuk kekuatan tabung sama saja ya. Terus ada lagi pompa AGA 1 teman-teman ya, ini yang menyertainya. Terus ditambah lagi bonus peredam SE ya. Jadi ada 1 2 3 4, ada 4 bonus ini nanti. Sama satu lagi bonus grafir nama laser ya. Nah, seperti ini ya, monster klasik big game. Untuk manonya di depan teman-teman ya, mano di depan. Nah, seperti ini teman-teman ya, untuk tarikan grendelnya. Nah ya, ada 2 tarikan teman-teman, kita coba suaranya. Nah, suaranya seperti itu teman-teman ya, cetung tes itu suaranya. Nanti kita uji coba untuk akurasinya teman-teman ya. Untuk senapan ini terakhir kita upload kalau nggak salah sekitar 2 bulan yang lalu. Dan alhamdulillah ini kita berikan ada 10 teman-teman ya. Ada 10. Mudah-mudahan ini juga bisa mengobati kekecewaan teman-teman yang tadi paket gaspol nggak kebagian teman-teman. Kan sudah saya bilang kalau paket gaspol Jumat Berkah paling notop 30 menit 1 jam itu sudah habis teman-teman. Jadi harus cepet ya itu. Nah, ini juga setelah saya upload nanti teman-teman harus cepet aja, langsung digas aja ya setelah saya upload nanti. Untuk harganya berapa Lik? Untuk harganya yang monster patek ini teman-teman ya, ini 1.850.000 yang patek ini ya. Ini sudah sangat-sangat nggak ada yang jual teman-teman model seperti ini. Ini ada kreativitas dari Gunshop SE ya, dimana Gunshop SE melihat kebutuhan dulurku semuanya untuk senapan yang bertekanan besar atau EPS besar. Nah, ini ada solusinya ya. Kita berikan yang maksimal pressure 5000, main namanya 4000 teman-teman ya. Sangat kencang sekali. Jadi mau dibuat nembak hewan buruan besar, nggak usah khawatir, bidik sasaran vital sudah pasti jatuh di tempat teman-teman ya. Nah, seperti ini sangat ringan ini ya, popor klasik semuanya.
Nanti teman-teman bisa grafir nama di set lebar juga bisa ya. Ini karena kita gratiskan itu. Sangat kuat sekali senapan ini, teman-teman tidak usah ragu ya konstruksinya. Karena ini saya buat secara teliti ya, untuk kekuatannya, untuk keamanannya juga ya. Karena pressure besar harus kita perhatikan adalah konstruksinya, teman-teman. Nggak boleh main drat konstruksi besar itu. Karena apa? Setiap drat dilepas, diperbaiki ada kebocoran, pasti terjadi drat itu terjadi keausan ya. Entah berapa sekian mili pasti ada. Apalagi kalau kita masangnya nggak teliti, wah itu malah bisa ausnya cepat itu teman-teman ya. Tapi kalau patek ini mau dibongkar 1000 kali tetap dia tidak akan aus ya, karena dia tidak main drat, main kekuatan patek ini aja. Nah itulah teman-teman ya, baru kita main bikin aman, wis nggak usah khawatir teman-teman ya. Kalau drat tetap kita khawatirkan ya, makanya drat itu 2800 itu sudah aman itu teman-teman. Tapi kalau sistem seperti ini, wah ini sangat aman sekali ya. Kita anjurkan main aman 4000 sudah sangat jos itu kalau untuk bikin teman-teman ya. Ini oke ya, ini nanti kita pasang ATN dan nanti kita langsung aja ke lapangan terbuka ya. Sekali lagi teman-teman ya, ini kalau beli unitnya ada aja 1.850.000 itu nanti sudah termasuk ini ya, bonus permisumi ya, terus sama gratis grafir nama ya, bonusnya itu. Terus nggak apa-apa, saya tambahin magasin aja, wis gaskan aja ya. Jadi magasin sama permisumi ya. Nanti kalau teman-teman mau beli sama paket pompa, sama peredam, sama ini, sama permisumi magasin, teman-teman hanya tambah 450 aja ya. Jadi 1.850.000 ditambah 450 teman-teman ya. Jadi totalnya 2.300.000 ya. 2.300.000 sudah dapat pompa Agea, peredam original Gunshop SE, permisumi, magasin, dan gratis grafir nama. Sangat murah sekali teman-teman, nggak bisa sama dapatkan di tempat manapun, hanya ada di SE ya untuk model seperti ini. Dan model seperti ini adalah pelopor SE yang membuat teman-teman ya. Baru pertama ini SE ini, karena SE sadar kebutuhan para bikin mania ya yang menginginkan senapan dengan pressure atau FPS tinggi. Oke, langsung aja kita ke lapangan untuk uji coba bagaimana akurasinya dari Moser Bikim ini ya. Oke guys, ini kita akan mencoba uji akurasinya Moser Bikim ya. Ini laras SP, ini Moser Japachi teman-teman ya, karena memakai patek depan belakang, jadi ini main amannya aman di 4000 dan maksimum pressure-nya 5000 teman-teman ya. Oke, nanti kita saksikan bersama-sama teman-teman ya hasil akurasinya. Ini anginnya sangat kenceng sekali teman-teman. Nah ini ya, ini yang magasin teman-teman ya, yang magasin ini ATS sudah terpasang. Ini laras tabung stainless 32 teman-teman ya, yang impor. Keren sekali teman-teman. Oke ya, kita saksikan bersama-sama hasil uji akurasinya di channel YouTube terbaru kami. Oke teman-teman, kita coba lagi untuk akurasinya dari Moser Bikim teman-teman ya. Ini anginnya kenceng sekali. Oke, tembakan yang pertama ini ya titiknya teman-teman ya. Oh ini ya, kena sebelah kiri atas. Wih, anginnya kencang sekali teman-teman. Tembak yang kedua. Oke ya, udah masuk teman-teman ya. Wih, ini itu teman ada
pisang. Daun pisang itu sampai kayak gitu anginnya ya. Tapi Moser Bikim ini karena kekuatannya sangat kencang sekali, dia bisa menahan laju angin angin tidak terpengaruh sama sekali ya, sampai kayak gitu teman-teman ya. Di jarak seperti ini peluru sangat berpengaruh sekali teman-teman. Tapi alhamdulillah Moser ini dengan FPS stabil ya, dengan kekuatan dari Moser Bikim ini atau Moser Sungguh Pedek, peluru tidak berpengaruh sama sekali teman-teman ya. Kita coba lagi teman-teman ya. Itu kalau senapan tidak stabil teman-teman, biasanya peluru akan larinya ke kanan ke kiri gitu. Tapi ini tidak teman-teman, dia tetap stabil. Oke ya, kita coba untuk tembakan yang ketiga. Impactnya sangat besar teman-teman ya, sehingga sampai kayak gitu keruaknya itu. Ini bisa dipastikan ya, kalau kena sasaran seperti apa itu. Ini kalau pakai slug kayaknya bisa teman-teman ya, tapi bukan laras slug ini. Jadi nanti mainnya di peluru yang 12 green aja itu nanti. Dicoba 12 sampai 13 teman-teman. Ya ini, wah anginnya ini lebih kencang lagi teman-teman, lebih kencang lagi ini. Oke ya, ini sampai gitu. Yang ketiga, peluru juga nggak akan stabil teman sebetulnya kalau angin terlalu jauh kayak gini ya. Kalau angin segitu aja, jarak-jarak 20 meter ya, peluru sudah sangat berpengaruh sekali teman-teman itu. Nah ini alhamdulillah jarak 60 yard ini peluru tidak terpengaruh, walaupun tetap ada pengaruh sedikit, tapi masih kena lah. Kalau sasaran burung prit itu sudah kena itu. Nah, oke ya teman-teman ya, cukup sampai dari SP Black nambah Moser Bikim ini ya teman-teman ya. Ini sudah saya pastikan tembakan hasil akurasinya sudah sangat bagus, siap untuk berburu binatang besar teman-teman ya. Kalau binatang besar mudah tembak sasaran. Oke teman-teman ya, kita pulang dulu karena angin sudah besar, ini juga agak mendung ya. Nah itu ya, satu kali sudah kena masuk terus. Oke teman-teman ya, cukup sampai di sini dan silahkan langsung di order dari Moser Bikim ini. Kami buat 10 dulu teman-teman yang ini ya. Oke, kita pulang dulu, sudah mau hujan soalnya ini. Oke guys, ini sudah kita masuk modus ATN dan langsung saja teman-teman ya, kita mencari titik-titik. Ini anginnya kenceng sekali teman-teman ya. Ini mungkin bisa berpengaruh pada akurasi peluru teman-teman ya, biasanya ke kanan ke kiri. Tapi kita coba untuk Moser Bikim ini ya dengan maksimal pressure 5000, apakah bisa melawan angin teman-teman, kestabilan pelurunya. Oke, kita mencari panduan dulu teman-teman ya. Oke ya. Kita cari yang gampang dulu titiknya. Oh ini teman-teman ya, ini kecil ini. Oke, tembakan pertama. Oh itu teman-teman ya, ke kiri atas. Oke, kita coba untuk tembakan yang kedua. Tadi agak goyang teman-teman pertama. Oke ya, ini ya. Coba kita bidik kedua. Oke, masih kena teman-teman ya. Masih bisa satu lubang dengan kondisi angin kencengnya luar biasa ini teman-teman. Tapi tidak berarti ya buat
Mosor Bikim ini. Oke, kita coba tembakan kedua. Oke.